Munchumurigeri bono yaragirense Eyemo yabono maragoba chinga kichini gukwarigania semesa ya mangana majya nyaro kumanyagati yari twabereto gukwarigania kurwa semambia yarenge ntambe weka chinse chigono chebono maragoba ali tukarigari ya iju master kemerongevere nenye omutinyo kabiro mwaka wechiri bubere na merongevere ne tatuna mange habereka okorekana ajo aseri bongo chikugo sansamurana na gukumanya asenchera ayobo ikirano litanganike gimatara mangana ajo asenchera yoko ya chuta. Mahakama Kuu ilimpa Fred Matiang'i bond ya dhamana ya shilingi 200,000 asikamatwe, lakini iwapo atahitajika kwenda kuandikisha statement atakwenda. Na sekyo yokabero mwaziri wobolendi weme Dr. Fred Matiang'i ataikira na bosi weke ombekaligia DCI omuwakira dansa numari okwaniri. Engoreria ya tigetwaroro no muntu ureko lemepara ya kuru Gusii Kisii aligatembe gochaiga ikonge koyebekera Chingoro ne chindi bachero komentekana kwama kweli analibwa goasa nsemo ya tinga county ya Nyamira. Mheshimiwa Simbarati mbuyali mbuya ko audit yayo umanye mbantu kyo kolere gas ande wano na ba ko audit ile karifiri na bantu mbaroro was to work as about 1,000 na gento was to work as ile ne chiko mokonya ira ni wage bill inke onyaba kori emeremo yambeo barase serikali ya county ya Kisii arati ninkiyoganyete ba Kisii kote biro yokabero mu MC bo ward ya bweka Nyagoto. Asa yomone yanda mangabono munchu murigeri saranso ikenko munya senchire yoboye kirano nyura na bokondera gutubwati gweterense meri mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News digital na bwegense meri ya YouTube na bogotena buna Ndizi TV News olitokubwatira nere gwetera somo no bwimanyiriryo igakuru kwa Joshua Auta eritirane nchenkuru kwa Vincent Onyancha. Igotoko chake mesa ya mwanama ya sesabali ya first lady kurwa senseri ya Amerika omanye katabu na Jill Biden oyubona soire asense ya Kenya inyirabona Jill Biden ni gagoso asense ya Kenya sentunde ntangane maiga yenseme yokunyara koirobura ya na senseri ya Amerika first lady no enaboni gatalire orgongo ru Africa asetara ya matuka tano maiga yokurwa asense ya Namibia ni gobono asoire asense ya Kenya nigara koletaro ya matuka tatu aiga sense ya Kenya asigetigie chinde gya JK ahiri tukulia lero maiga yoko goro ni galiganirwa na first lady wense ya Kenya Birejo Ruto oyubona baga kumwaliganie no na bogati yali yakagero gukikukwanerwa asetaro ya matuka tatu ekera arabe asense ya Kenya inyirabo igoni geretaro ya matuka tano asorogongo ru Africa kolende taro ya matuka tatu asense ya Kenya nambaka gero gukikuligeria mange anene igoro yenchira yoko nyara kobe koburendi wendagera aiga sense ya Kenya baigomba chikumurekera mangana yokubwatana kwa basubati anasensemo yogokinia uchumi ayungati yali agochikukwanerwa ekerobono Jill Biden ale asense ya Kenya sogo chakwa yeme ya Kenya ni ntunde ya gatatu kolende maiga ya Joe Biden koba omurai nigere ntune ntangane asogo sense ya Kenya ni gatarense ya Namibia nabigobono ni gatarense ya Kenya agwasara chikoba ageka kiama tukata tale bosio elikonyana kumurekera mange ekerarigani gubene na first lady Rachel Ruto. Gotiga na yibonu mwanchu murige tumurekera yagende to eya gendrete kurugusira gochia sabalemi anenchira babara bebagwe kinia sokonyara gokinia ekemerige chae aniga gocha ekerekerio muroberio monokolekana sensemo ya nyachake asabalemi baba ko egwali bagaria bene nakoburi go bagendere kwibwatira nekemerige chae oroboti ru asenchira yoboime.
Abaremi 153 nigo banyora ogusirwa kurwa ase company ya mang'ana yecha KTDA inse yomoroberio o KTDA Foundation Vision ase banyora amaigerio igoro yogwesanania ase ebyombe elio gwekonya kubwa gotegemea echa yoka gokwana chinga kichogosira ebikundi ebyo na mono kurwa ase factory ya Nyamache omoteneri obo Willy Mataran nigo ainekebuna nigo omoroberio yo orache kogenderera ase gekakurubono elio konya abalemi bechae. And our vision is to see our farmers empowered, and at the end of the day they're economically and socially resilient. Today we are here to celebrate about 480 farmers who are in about 16 groups, and these groups came together through training in 3 areas around social dynamics, where we were dealing with issues around conflict management. Then secondly, we looked at financial literacy, and thirdly, we trained them on entrepreneurship. And in line with the strategy and vision of KTDA Holdings, one of the things that we've said is that we need to put more money into the pockets of the farmer. Especially, we know about 90% of our farmers own 0.5 acres of land, so which means sometimes the tea income they get is not sufficient. Gatia ba director becha ebali abaikirana asomo yegoyo ni gobagania abalemi kwegendereria ase byombebyo momentum mukia n'abalimi bali banda bonse factory ye tubwate tuli ya muntu igere y'abalimi bonse bali bari registered yo n'abali batara register ndate kugushi bataba manyeri yanyarekana abalimi abonsi bache tusobwato bomo tigerto nyorera tukonyera bugima bwato kongere ono abalimi baitu bamanyire ngaki kibesi cyabo bagukitumia naenda abalimi baitu bamanyire ngaki arakore kende ke momente besa gwetanio ubulimi bw'echaye bwoka negente kiagara togotumia njira emo yoka njira nekinyingo bwene tukwatumia kiagokonya ni goba kangambia mono gochiase ekyombekyo asokolenta echayenya yo erache koira egekegeke kwama na kolenta okonyora kuri igoro gekorenganirwa neria enkoro mwarorire migondo yabeire meke gwetire migondo yekobemeke bono mbatwa clone gwetera bakareta abalimi bande baganza cross chinasari clone yekege go produce chikwerende chikiro 3 eye tubwate eko produce 0.5 bono nosmeka echaenke egweteria obwate metemenge igabone gente kigyatokonyire mono nande twarandirio enkwane gatia bali abakonyeka nomoroberio yo nigo bakangambia mono ase basabire abalimi bande gwasonania asomoroberio yo gongo tebangambia mono KTDA asogotarentere program eye na omwana ori ito ocheto tubwatira okoboko na toleiga nere tumusabera amaje sako gendanya kunyumache maya nende atamente binde gochimoto gosebono togotebaiga gakintorosa tigatoroserie chaye ito biya tonyora mapato kurwa someria abana baito engaki yento bwati migondo astochi korusia emegondo twatera abana baito foundation yuntu togoteba mbuya mono KTDA tigendere kobo nandi tiatotebeiga tigatorendo bulimi bw'echaye nere cash crop yoka bono tubwate buno mu Gusii etokonye ekonya abana baito urusio obutaka kinyomba cheitu Nkoripota lya egataseni kya Ndizi TV iletaliane Mildred Mumanyi. Muno mulikito Mildred Mumanyi hasoroboti rwa senchira ayoboye kiranugo tingana yibo nabo bisekuru asekembe kirikia nema nigo bakoretaro yabase county ya Nyamira asibanyara kumulekera anene igoro yebintu bitana ine ase county yo muwaziri bintu bitana ine go sen environment kurwase county ya Nyamira boigo nigo amulekera ensemo yelibwa go rensemo yatinga wasibate buna yarokane liyo konyara ko baita banta bange na kwa serikali komekege tambokero asenchira yo konyara goticha libwa ge roboti ro asenchira yoboime chingoro chiremire ase abantu barusetie amagena n'abandi bagenderete kurema chikogoto babwata baruo batiga chingoro unengorera ritinga yaite to mwalimu onde engoreria yatige twororo no muntu ore kurema para ya kuru Gusii Kisii aligatembe gochaiga ikonge koyebekeramu omuntu ori ekera korete gasi company eri nemanyire andi ne company anene ya Kenya akaruororo tati chengoreria
twatebi gungo yo moneretie asaria no moito munyabiashara oito na ndo mo engineer ngochierware egere tumanye chirecord buyanga nere na ende nkibagambete nere egere engoreria etichwe etige goita bantu bakure saidi ya 20 bakwereire maria chiombenji kwerororo abana mbakwerororo nanda abantu bandi mbaro bakubucha mache kuruororo narorekero naitororo nebibuyu macha na machafu mono nando mondara baise kotorobania soe gari rocha toretere mechando Chinga kiecho ni gati ya menya muna bwatani kurwa sense menyu baruberengere byabo higoro yeri bwagerio nabo igo chinga kiecho ni gwateba aseba koya magena asamanya katabana kiabira ase county ya Nyamira ni garo kogoserio konego chia menyu bense mejo ekaro chinga kiecho mukege tambo kiro na kobore lestes bali bagenrete koya sense mejo na gote yabuna ni gero kogoserio konego chia sebintu bitoetana ine na kogani banyale kobwatia machiko yuko ya ayo atarabwatigwa asense mejo ya kiabira imeye county ya Nyamira. We are here at this quarrying site, checking on the compliance issues. Out of the complaints we have received from members of the public on the environmental impacts of these particular quarrying activities. This is a site that has been licensed, but the issues is that this place, the way it's being done, is not complying with the license conditions. And as you can see, the kind of quarrying they are doing, there's a lot of dust. And at the site, we have just found that they even don't have a copy of the license. The person who is in charge is not even aware of the conditions that they are supposed to follow. One of the issues when we license these sites, so one thing we have decided to do is going to suspend their licenses until we are satisfied that they have the capacity to conform to all the issues that they have been addressed to. Nago tigara boiga se county ya Nyamira kiombe kemo kobwa se county ya Nyamira kobwatara ne kiombe kelekia European Union ni gobagendete nege karokia bene ekikono kyabo kyakoleka na se county yona so kumurekera mangana yo kumusaro mwano umunyeruka engano ne bate birubuna terigochya kuwancherano mono ni gobate abuna bache kobwatara amo nebyombe binde rikonya kurudi bagali yabene gochya so mwano umunyeruka na kumusira elikonyara kwegendereria Ketole ase ogochakio muroberio bwekegeria ando baito igoro ichi nyomba no gotiga gosara abana baiseke muroberio yo doinja kalero iga twansa partner nene ya Eyemo kuna European Union na esabu nene linga toikera bantu binyoro tobasemie igoro ichi gianka. The project is funded in the European Union in partnership with I7 Mangahat. As togo chikokorega sasa miaka ene ribosio yugo chikobwaterana with stakeholders bune county administration na baraibons pech kanisa asoko gikeriri ngane riro gosara abana baiseke abangina n'abagaka abaiseke n'abamura banyare kumanya nga kisege cya nyomba nirenga chire n'ekinyinge ngatari lazima muntago itagwake irindo manya gotengo kurwanira nande enchira kitoranyare gutanga kisege chiga cya nyomba asoko bwatera na motwensi irinda abangina n'abagaka bonse ko n'abagaka n'abamura ngo cyandika barasege chiga banyare ko bwaterana michiyete nyare ko babiya ne community yetengima nense yetengima enyare ko babiya. Nago tigana yubono yo kabero mwemse bwe godi hijabwe ka Charles Nyagoto ni gobana renkwana yaje igoro yo mugavana we county ya Kisii anaso kumulekera igoro y'abakolimere membeo aho bona barase county ya Kisii Nyagoto ni gate birubuna erichinga kichi bene ekeroke libono mugavana bwente ko nekibuna bali barabakolimere membeo ase county ya Kisii ngwa ko balesiko na abakolimere mabu ngakonya kanyora liba gali bene elikonyara konyora maruba abona wikirani mirimo yabo gochya samenye be county ya Kisii nego chinga birebune kinege tambo kireki yago cyaso mugavana we county ya Kisii Simbarate asoko nyara kwa manyabuna mbarora abakulemere membeo nako gandi bakoisiko bonsi libageri nyara kubwatukwa ogochya sabanto andake wali bataranyara marube yemeremo nabo bweneta koywa emeremeyo Mheshimiwa Simbarate mbuyale gokora audit yayo omanye mbantu kyo kolere gasi ande bano na bakora audit elie karifiri na bantu mbaroro was to work as about 1,000 na gento was to work as yeli chikomo konya ira ni wage bill inke ikere what egentara akore no ko minus wage abantu bali bonspi
koru salaries bali babekire into the payroll abarusie payroll lakini unako barusie payroll abantu nabarabumbara balikire genuinely batarabekwa ise payroll nabarbuto kumuzabara bwabairanie payroll kere baligetwe ekigasinchi abeta advertised bagakora interview abuna abande babande nabarabuna bakisi babekwe payroll elinde bali mbako babange una bali bagotebekana ghost workers elinde egasi agenderere ikera bona iga chibese chigwaka bona iga recurrent mane ya development teyo bona iga chibese chiri chia 2022 2023 omwaka oye financial yankoerere kende nke abantu baraga ni banyore chigo chigokora egasi sauri Kenya nere ni bwate family planning abantu babwate njara Kenya igokonya chibese chinyinge dibaga chigo cha development ngokora chiri ebintu na emergency unebyo nago tigana yuno monchu murigereria Charles Chwe ya matoka singake murigetie karugo kyo governor Amayia county ya Kisii gosorigetie kurigie karugo kyo nigo naenda bona bereka ukwana igoro ya mangana ringete siasa na Amayia county ya Kisii ukwana kura somo yigo mu bwa matanga kolekana chinse mochirichi ya gesuse wodi ya siasa bunge ya Nyaribari Masaba matoka nigo bona nyarega ko bolia omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati koneke bunanko muskaru murewense William Samuel Ruto ekerekeli bona Ruto agendrete kurobire sabari ya yogo chikoso Amayia county ya Kisii inse yechu wiki bere chire bosio matoka ukwana kura somo jigo yubwa matanga negate ya wabuna chenga kisitigate bono no kubwatera na gwikirania magendero anene ase county ya Kisii na kumuboli arati kumusiko muraiwense niga gochekere kilibono bago chukumwalika nibo igumu waziri wechisemezekeli machogu imeyerongurwa Gusii entune ntangani magega yogo choruno muwaziri asarachi kubwatana nero muraiwense William Samuel Ruto ekero barata rogongo rwa Gusii. His Excellency the President Mbiya mono sana asenge ncho amagoriyo bosie achakire koira nanse ase bali mumanye to uchumi yeto bune kogenda uchumi yabeire mbe ono bosi bwa iranire ko shilingi 230 paka shilingi 1000 paka shilingi 180 igo bosi igo bali 180 shillings igo chief moigure kogenda gochibosia mororenga chiduka cheyeri amagori amasi ige president nega asene gokora mangana ayu na other commodities na manyete ngamu gwata maiga korwaye gwekero gotarachi chaga buya lakini His Excellency the President ngocharega in about 2 weeks ego omanene bwensa kagocha ngochare paka kaga gesusu mwamwariganire ekarara achenga kiyo kerachire singeche emereme menge serikali CS yabwate nabate betenga na chacha ekonyora libaga na manyeta magania ino nonyemoro chari asara okoremeremo nonye yeso gachakirite so bokorandia taliboigo igo nonye na aria sare Ministry of Education na ituko motebitorenga na amanyite na abako na chene ngo bogeka asengencho elinda bana baito banyore meremo tebaiga omanene bwense bunagocha Gusii na ituko mosabatore bidito kumosaba notebyo mwana mindo Simbarati of Kisii County. We respect you and you are our governor na ndito akoire libaga ayino mugabano ito naye sike president yeito olikuwa achile state house kabere mwagambire nere ogoitabira amanganawo bono naye musike nere ne president yeito amangana yoko na gotari buga agoeta goetonga inwe nonye ebukungo tebere nga olioko bange na ise nero kolierwo mwando tali boigo nago tigana yubona siri tukulia lero first lady Rachel Ruto na boiga mana bwatani bande ane nabasubati nigo bachengera litukuli nekima litukuli yokolenga limanyakatina World Thinking Day ebono lyakolekana asiri tukulia lero kubwatana wana bwatani bande Rachel Ruto nigato gyo musubati no mwana munyaroka na sobokori bwaye nigo chenga ate abuna nacho kubwatana wana basubati rikonyara konekia nkonyara lekobasira anasensemo yokwegenderia. I'm delighted to join you today to celebrate the World Thinking Day. I'm also grateful for the visit by the Kenya Girl Guides Association leadership team to State House last November. During the visit, they briefed me on the association and its activities and invited me to join you today as you celebrate the World Thinking Day. I reflected on the importance of this day, and I cannot overstate the importance of everyone, and especially women and girls, to freely express their ideas, not just today, but every day. Women are the unsung heroes of our land,
a tide that we must change in a few years through collective action and responsibility. Through Mama Doing Good organization, an initiative of the First Lady that delivers on our programs, I am committed to empowering women and girls to be agents of change in our society. I have taken note of the fact that the Kenya Girl Guides Association is currently highlighting economic empowerment as one of their focus areas. One of the areas of focus in Mama Doing Good is women economic empowerment. We are committed to empowering women with financial skills and access to credit that will see them empower their families economically and create sustainable jobs. I'm honored to be installed as the patron of the Kenya Girl Guides Association. I'm grateful and humbled to be part of this global movement to change makers. As your patron, I'm available to support you. Na gotigana ibono murai bwense William Samuel Ruto ni gakuretaro ya Eyemo county ya Mombasa seri tukuria lero asanyara kumurekera mangana rengeta magendro Ruto gukwana senseme yibo igoni gachikugura bene kambani Eyemo yokorose chigasi yibonera sensemo ya Mombasa asate yabuna bune serikali ya inebegetumiro berekone kinse ya myaka 3 rebosio kire nyomba ne chigotware gasi chingaki chiruto ni gate yabuna bono asamo tukale bosio ni ga liguririe gasi ligo chigo ikigomono na gote yabune bange wakanirwa chigasi bono chikurusigwa egentatero bono kigo chikobo mweso gokia sabantu bagotumeka chigasa sekerenga buna liguririe gasi bono gochirire kokea. Nataka wizara yetu ambayo inahusika na mambo ya kawi. Mumesikia ya kwamba 70% ya Wakenya bado wanatumia kuni. Na mimi nataka niseme ya kwamba hawa Wakenya wengi wao ni kina mama wanaotumia kuni kutupikia chakula. Na kwa sababu ya kutumia kuni, kina mama wetu wengi wako na magonjwa, wako na matatizo ya kiafya, na vile vile mazingira yetu yanazidi na kuharibika kwa sababu tunakata miti kwa minajili ya kutumia katika upishi. Mimi nataka nitangaze hivi ya kwamba ndani ya miaka 3 ijayo serikali itafanya kazi na wale wote wahusika tuhakikishe ya kwamba ndani ya miaka 3 ijayo kila nyumba katika taifa letu la Kenya itakuwa na mtungi wa gas, na tutahakikisha ya kwamba bei ya gas itapungua kwa sababu tutaondoa pia ile kodi yote ambayo imewekwa kwa mambo ya gas, so that we can make sure that every household in the Republic of Kenya have access to gas for cooking, and we can eliminate the use of wood fuel, eliminate the challenges of health, and also restore our environment by reducing the number of trees that are being cut for purposes of wood fuel. Sijui kama tumeelewana. So waziri, you have the matching orders and you know what you must do so that in 3 years every household in Kenya has a subsidized cooking gas, both in terms of cost of the cylinder. We want to see whether we can give the cylinder for free or we can charge a minimal fee. I also want the ministry to make sure that we eliminate all illegal filling of gas in the country because it is dangerous. Wale wakora wote ambao wanatumia mitungi ambayo sio zao kuweka gas, hawa watu wajipange, kwa sababu hatuwezi kukubali mtu ahatarishe maisha ya wananchi kwa kwenda kufill gas mtungi ambayo sio yake na anatumia mbinu ambazo sio halali. So we must get rid of all illegal sellers of gas. We must make sure that we eliminate all illegal filling stations. And I am saying this so that the Minister for Internal Security, for national government, should work with the Minister of Energy
and our police to ensure that we eliminate so that we can promote this. Kuendelea kupika na kuni ama tuwapatie gas? Sisi tuwapatie gas na tupunguze bei yake ndio kupika chakula iwe rahisi. That's what we are going to do. Na kira yobo igagendre tomo konyo murewe serikali gashagwa ne gukona kurasa nseme ya Mombasa ni gate babuna serikali ya Kenya kwanza ne Robert go ikira ni mirimo gokia saba Kenya bonsi chinga kicho ni iganya rako mucho murewe kama kya ODM rera morodinga na wego no bomo bwazimio anene soko nyarako bekana kurobelia mangana yo kurobekana aiga sense ya Kenya digati gashagwa gukona kurasa nseme ni gate yabuna andaka kurobekano kureira berega kumurekera iga sense ya Kenya na gukweretrera morodinga gusire mirimo yaye kurwa somo bwichinse egentate birubuna kia moletere mono asense ya Kenya ja huko kukoroga ndani kumwangusha. Si iko namna hiyo? Na ndio tunasema hata huyu mzee ya maandamano hakuna shida. Si maandamano ni kuandamana alafu anaenda nyumbani jioni. Iko kitu inabadilika. Aendelee kuandamana lakini maandamano natia hii mzee hasara kubwa sana. Wewe mheshimiwa Mboko na kutuma kwa hii mzee. Mwambie hii maneno, yeye amekuwa na kazi kubwa ya African Union Infrastructure. Amewacha hiyo kazi, ameenda maandamano, amefukuzwa kwa hiyo kazi. Si maandamano yanamutia hasara? Hii maandamano amefanya zaidi ya miaka 20. Kila mwaka anapata hasara. Sasa alikuwa na kiti ya Afrika ndio ameambiwa hii mzee apatikane kazini, ako maandamano, ako kupiga kelele. Hata hiyo watu ya Afrika ni nasema hawa watu ya maandamano hapana usia huyu rais wetu uoga. Unajua wale walikuwa na usiwa uoga ni wale watoto ya Serarak. Hiyo ni chuma ya zamani. Si ni chuma ya zamani? Wasiusie rais wetu uoga. Walikuwa kwa debe akawaweka chini. Walikuwa na system, walikuwa na deep state, walikuwa na machief. Wanjumurigeri bono agendra gotubwatia huno tonto kumanya senchera yo muyo kabero muwaziri w'uburendi Dr. Fred Matiang'i asiri tukolia rero ni gokanyora aburi gweka bosi obweke ombekere kyogotuka obosare DCI asikora natekera na bosi obweke ombeke kolengana umwegerio ya Danstan Omari ni gaere gikiagara Fred Matiang'i tegeti bosi obweke ombeke ya DCI asikenda atebire buna ni gense moyeka gambero kya mweto chikana kobekele bond Dr. Fred Matiang'i asogotabe kubyara nonde bwensi kolende gento yokara kole no konda kulika roboti igoro yamangana gotebekana buna banyanyimbo ni go wachiza senkayaye anene nago sagana asensemeyo ni go chinga kichi Danstan Omari yoro mwegerio ya Fred Matiang'i atebire buna chikondiyo liko mwanchera osekolengana neke gambero mbatebeti Fred Matiang'i anyare kobe kubyara no yatekera nitibusi bweke gambero sebosio obweke ombekeria ya DCI. Mahakama Kuu ilimpa Fred Matiang'i bond ya dhamana ya shilingi 200,000 asikamatwe, lakini iwapo atahitajika kwenda kuandikisha statement atakwenda. Na msimamo ndio huo mpaka sasa. Fred Matiang'i hajaitwa. Kuitwa kwake mawakili wataelezea sehemu za sheria ambazo zinaambatana na kutoa njia za kuita mtu kwenda kwa polisi. Njia hizo nipe summon ambayo imesainiwa na polisi. Mko nayo? Nipe tu moja ile imesainiwa na polisi. Mukinipa hiyo unambara chaka masomo ndonse egento batebere buna kagendrete go Tanzania bana bo maega yogote buna basore junior secondary ni go chinga chibatebere buna amangana CBC ni gara rokane kole maria na mangana ya masomo aiga sense ya Kenya na gotakomurubuli yubono gutuguterwale. There is still a huge gap in provision of the physical infrastructure in most public schools, including inadequate, insufficient or non-existent buildings and furniture, and this is compounded by their accessibility for learners and teachers with disability. We are alarmed that the government has totally not paid attention to critical issues such as teacher availability, qualifications and readiness to teach, the male-female ratio for teachers, and the special skills required for differently gifted learners, such as sign language abilities
and braille use abilities, among others. If you look at the curriculum framework for junior secondary school, particularly grade 7, those 14 learning areas and other 4 electives, we are saying it would be very difficult to have one single teacher handling all those learning areas. So that informed our assertion that indeed no learning is taking place. The government must bite the bullet and admit that by postponing the roll out of junior secondary school is not an admission of failure, but is ultimately in the interest of the learners, parents, and country at large. Munchumuli wona yungati yaria to kwarganiriya semarago yabone nse yemonyira wona mange turachuko kumanya kolenda sabono natukanya rumoto moko kenkera na sentude ya kabira twende gusanga mona igendera gutubotya wetena semiri mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na bege semiri ya YouTube na bogotera buna Ndizi TV News na botambule tukuniri juma igotokondo kensemende ya kabiri studio tumen na captain number 001 Ndemo Steven atomanya mange anakurwa sensemiri ya yechigo sorry captain dibaganiri yao. Kichingia korwanda cia sotengerete getaseni kia Ndizi TV korwa tiga bono kwariga bene asa mangana Amayia ye chigosori buna butambe reterane Ndemo Steven captain 001 noto chaka mangana Amayia ye chigosori korwa se chigosori chechi skuru chobo bundia technical institutions ejukia korekaneta segeti kia Gusii stadium nagati abali babete bagokora buya sana se chigosori echo no mosubati Beatrice Makori korwa sense media nyamache oyo ase chigosori sano anyarite ko baga kogosori ese chigosori nye ni gatanga ntene chigosori chuna mone gosori ya javelin triple jump long jump amuna high jump koene kibono andake gwetro bupyo bwaye ranyare kwanda ase chigosori echo ekerengo kirikia nationals esa mariota na ngoro ko Beatrice yo Makorinde seito nyamache chiefs kambi ngongo somese technical ya Magwego Institute bono no tuara ese athletics yarenga yo mwako yiga no tuachakire region Kisii Gusii stadium bono actually ngo kole bintu mono ngo kolande field defense kurma bina bikolile site abogo yigoronga talitimo abona ile tena mbeyamo ande kurwa abuna abona chitinga kora triple jump nero ngabuguli na mbeyamo boygo nero mbuguli tina mbeyamo ngakola high jump nero na bombuguli tina mbeyamo ne discuss no mbwate nero na buguli namba 2 ngokera nyasaye mbuya mono ese yonsi na kolire nande ntagete ko banikale chinga onde bwansi omusawura ali obwate talent tiago tike talent yaoge go chinse to kumanyirira mambi nyasara abange botsuwa abande mbarangi omuntu akobanga chenji ko kole bintu birgo senche ntume nche ine talent yane mbwate njina no komnyoka ngomnyokandi honestly go tosomutio na kolire buya ande ndoche bono nga Yesu ndwanirire bono ikintu ikongo moyongeri nga masoesi amange musekero ndi school ninga nchetekero na ruli class chinsa chia saa 10 kogendande na kora masoesi akeigo kora kanena no mupira boni bisese sibiringo kora akeigo abakonyola mtumtu na bigo nkonya bono kona no mubiro guswire na bongo tuma taringa kintangani elabe na bire kinko genda ande bakabonera ndi buna bono ndagete na ndingende eke eyiye ko athletics kenyiri akabire national arango genda ande kurubuna ande primary secondary baka college buna na ikiriga bono genze sintagete ko genda ande ko genda eke na inje athletics Tia na itogo so ime ligi ya Nyanza Regional League agwa se timu ya kine gubwango iga korwa se ligi ya Nyamira County League na gosoa sense meri ya Nyanza Regional League timu ya Geteni FC jeso kiriye kuraune captain yabo makende buna Charles Magoma aseba na kiribuna egeti ronkero rase kwena kibuna bachire chigoso cyabo cyonsi ime ligi ya Nyanza Regional League sebono baboliri bale batukuganyo kuya kunyara kubasira kwena kibune timu ya Geteni FC yagendere dikeboikirano ase ligi ya Nyanza Regional League. Samuel Tangro Charles Obiri Magoma captain ya club kya Geteni Football Club. Club ke kurugia gachagete mwaka 2021 kya chagete mwaka 2000 lakini
mwaka 2021 kikasoa se league ku sub county league na bogi age to mupira buya kikaita timu chonsi ipi 2022 kikasoa county league naro kiatemire kikaita timu chonsi bi toita timu chonsi bi 2023 poni ke tosa etasa kurunga regionals ekra bekia keteri no kireiga kiabiri gotora challenge nyingi sana since ya chagete kuru sub county mpaka sasa zige regionals ya tore chishida chinyinge in terms of finance mbabu atikende anyway nelinga some officials bakoso ya mebuko sama oke mebuko ya baru sibo silingi bobere botato wakonyere kirabu eke ntobu ate binte binge kirabu eke kanetie like now una empira kirabu ngebuati ngebuati bindo bikoro kunga training kids ngebuati geti kereki ya kera kego traineri lakini ngotema kere bono asi challenge che kere chi abere chi nyinge mono nelinga bono asinjo no asteke to chia sa regionals referee finero takere wakana ye betereti ntoma iti astokuru sinelinga bono toteke mete abaiboli baito gochaga no bago chabato konya na some officials na bago chabato konya bakana 2000 per game tigara bwa se county ya Nyamira ni gobono team manager bwa team ya Geteni FC Josephat Mauganera nyare ko bakagwe soki bene na kobore boteneri bwa enkoyo ya Football Kenya Federation konyara kwene kivuna chi timu chibwate bintu biribiganeri mono wetera konyora bali barasire chi league chi na Nyanza Regional League wetera konyara gusira chi timu amune mipira amune chi uniform abwasinara asabire serikali ya Nyamira mono wetere wizara ya Chigosoli kunyara gweswa nani nagosira chitimu chienkoyo ne Chigosoli au ime county ya Nyamira biamono njengoro ki Josephat Mawa nigo ende team manager yekera bya Geteni ogosaba kwane muna twakwana mangana manga senge team yekera byeto niongo sabanga FKF ya Nyamira twabe to gochanda kaime chanda chinga kichinyinge ko sub county league tutari konyora support etakeire challenges nyinge mipira nyone uniform okonyoranga nigo togwetachera kwanyoranga nigo togwate gasiere enkongo ogosaba kwane yare konyarekana FKF munyara kwa mogo to support ya sebira bwebiga togwaka country ya mona regional amona sub county egere tunyara ko to konyoro bokonyi wechi bese twanyoro bokonyi wechi uniform twanyoro bokonyi fen wechi post goal twanyora we mipira ni obaranya kwa boko to konya na ndabanyara kwa boko imokia etach talent chinyinge chirase Nyamira county amona Kisii county abagoso ni abange nande batete kwa kumupira kina senge njyo koborwa bwechi bese amone binde bago traineri na ko konyoranga abange okonyoranga insajinde basoire bajire kunywa maru na konyoranga basoire obusali obonge lakini moisa ko tokonya tonyore njera yo konyore binde yaba mura bago trainer nande bakumupira na bakonyoranga insajinde na inu abanyene mwago kiuge mwachirege gakurige ryo mupira amona aba mura abango obusali bwasirire egere tunyaka batoko imokia Kenya yetu igoro Mwanchi mwira yungati yali na kware ntikorwa SMS Chigosoli kurenda manki na rororo mona ali arengete league ya UEFA Europa Cup amona UEFA Conference League abasi Chigosoli au chiaro vereti ko sori kulit kuregoro chikagosoligu na bwe konyara ko bagotoka na bali banyarite ko bagoikoru bagasoki gwase ebikombe ebyo ningote bya mangi gati yabo bwe timu ya Manchester United na mogosori Angel Di Maria bwe timu ya Juventus kunyara koveka hat-trick ya yentangani imeaye timu ya Juventus FC kolende ndaranyara kunyakura kurwa SMS Chigosoli omugano una butambe na rororo na lero iga kuchikwanda mangana yegesongo manyete igesongo nege kongwe igesongo nege sensi na igesongo kibwate michando yaye na abange ngotema bali gogepa igesonge kuna bono lende isumule mu bwegesongo ndobate bitubete bikoro ku question tag na somo ntakubulie gento kwabeka na kibonte keira nelibu ase question tag for example abo to recent sautabana ki you are late a question tag ayere aren't you did not come did you in a question tag yaye gosina bogo to ara libole watabana ki the dog ate the meat a question tag ya irende yanyara kova buna didn't eat ine question tag ya mwancho modere nsomi yake igo rende mate kerore captain na bogo somi yake igo style gete bono rende sekera simerende ikaba bana irinde banyare ko enda se a break umwari bali ko bolchi question tag
abana bairanere bono uburiri abana banyorire bono tigaenda ikase Peter na abana bali ese skuru ibare gochanda mono bono rende mwalimu akabori Peter nge question tag yegente ke bona akabori rende Peter, the lady is naked. The lady is naked. Richi burunga say question tag yejuere onya the lady is naked o wenteve naki isn't she? Ene question tag ngia bona Peter koborigu the lady is naked. What is the question tag? Peter Kavoli, the lady is naked. Taivo a question tag yaye akaboli where is she? Karase ke marende ke gasekavu no mwalimu esengencho umwana oyo ugure litemu andake rata te koro muswati oyo ole naked nkayale akagwa matebo ayurende nchire yuraisi go korendo mwancho moligereri ayungati yali na kwari nti korwa SMS yechigo solige koraka chinsa isato ndo sanga sobu ikirano seboniga ngoko irania se Vincent Onyancha, what is remaining? Abako to question tag yeyu korendo mwancho molire seboniga bye bye. Where is she? Ninjomori, what's remaining? Where? Anjomori wana amana yebisongo igasongo negesenzi totigara abande bakebwatse gabo chonda watata na kiteredi sineke dakabori where is she mangana yo gumi moncho mulgire bona asengincho yebironga nchire nyakiro musumari ga mangana majya senchire yobo ikiranu utomera nisi tuchabo tuko moncho mulgaria achiri bochinde kurwase county Nyamira buno mulike job mangi abaga kwarigania ntoko manyakiro cyaragire chinze isato chia abono bo tukori toroko watera nere gotera somono wimanyiriyo igakoro ko Joshua Auta kero kili Petro nira mokera haina kichibi chamu niliyo gicha wikira senchira ere enkeranu ganda tubwate semu ya mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na waigobona ensemble ya YouTube na Ndizi TV News asebiro biro bisi uchikomera na Novose rabwenka na Brighton Makoli retirani nchinkuru kwa Vincent.